Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, banɛ ruac kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Ŋot kän kɔn wä rɛy ruac mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kä Nuer Online TV dee jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV. Kä ji̱n bɛ go̱r ni wä ji̱n bi subscribe kɛ wä bi lɛr kɔn ba nööŋ kɛ ɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱m ca lat ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö ci kɛn cäŋ ci kɛn rialikä ɛn cäŋ dan ba kueny gui̱i̱ni kiɛ election ba jɛ lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn rialikä jɛ kiɛ mɛn ci kɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ, ɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɔn South Sudan tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti go̱r ɣöö ba ŋa̱c, tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti rual, ti guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kueny gui̱i̱ni dee kɛn ɛ pen. Ɛn täämɛ ci nɛy tin kɔn tin la electoral committee kiɛ nɛy tin kɔn tin ti kueny gui̱i̱ni tet kädiɛn tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat kuäärɛ dan ɛn kääp kueny gui̱i̱ni tëëkɛ ruac mi ci lat. Go̱rɛ ni wä ji̱n, bi notification bell bi jɛ tuany kä bi subscription bi jɛ tuany kɛ wä bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua cup kä ji̱ ban cu rɛy lɛr kä mi naan go̱r kɔn ɛn wä dee kɔn in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kumɛ South Sudan cäŋ rialikä ɛn cäŋ ɛn ba kua̱r ba jɛ kuany kɛ jɛ ci kɛn ɛ lat inɔ. Ci nɛy tin te kueny kua̱r pinydiɛn, ci kɛn ɛ lat inɛnɛ kiɛ nɛy tin kɔn ti kueny kua̱ri rɛy wec kä South Sudan, nɛy tin kɔn tin ti kueny tëë pinydiɛn ala kua̱r tin di̱t tin kɔn tin ca ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛn kueny gui̱i̱ni bi kɛn ɛ lat ɛ kɛn, ci kɛn cäŋ ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ cäŋ kä 22 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024. Ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Nikɛ kɔr gua̱th ëëdan kɛ kɔr run tëë ci wä ruɔ̱n 2023 tëëkɛ ruac mi ca kuɛn piny ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kiɛ ba jɛ lat nɛy diaal ɛn ɣöö, kiɛ ba cäŋ ba jɛ lat kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bäkɛl mi ci pɛth bäkɛl cikɛ thia̱k kɛ cop kɛ ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat. Ba cäŋ dan ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ ba cu lat nɛy diaal. Ɛn täämɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö ci gua̱a̱th mɔ cɛ ben, ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ cäŋ 22 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024. Lar kɛn ɛn ɣöö nɛy diaal dee kɛ rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r piny kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn register kɛn nɛy tin kɔn tin bi kueny gui̱i̱ni bi kɛn lat. Ca election ca gua̱a̱dɛ ca jɛ lat inɔnɔ, kɛ ɣöö bi nɛy diaal in kɔn tin go̱r ɣöö bi kuany bi go̱r ɣöö rialikä, ŋot cäŋ ɛmɔ kɛn ni ben kɛ ɣöö bikɛ ciötkiɛn bi kɛn kɛ gɔ̱r ca ruac mɔ ca jɛ kueŋ piny nɛy tin kɔn tin te national election te pinydiɛn. Ram la kuäär in ti kueny pinydɛ kiɛ ram dan in kääp national election mɛn la president dɛ kiɛ ram dan in la ti lat kɛɛliw pinydɛ, ɛ wut mi cɔalɛ Abednego Akok. Abednego Akok Kacuɔl, a jɛ ram dan in ca nɔmɔni ca jɛ la thiet kädɛ la lua̱ŋ ɛmɔ. Cɛ ruac ɛmɔ lat kɛ cäŋ kä bäkɛl kä juɔk ɛn ɣöö ba kueny kua̱ri lat kɛ cäŋ 22 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Jɛn dan ca lat ɛnɔ kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni kiɛ kɛ kui̱ kueny kua̱ri mɛn ba lat rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä kɛn yɛ liŋ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn kɛn liŋ bä. Ko jɛn dan ca lat kumɛ South Sudan kɛ kui̱ kueny kua̱ri kiɛ kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni ɛn ɣöö cäŋ 22 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ dan ba kueny kua̱ri ba jɛ lat kɛ jɛ. Jɛn lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi tëëk mi dɔ̱diɛn mi ci lɛ tuɔɔk ba jɛ lat jɛ kɛ kui̱ kueny kua̱ri duundɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. Jɛn dan ca lat nɛy tin kɔn tin ti kueny kua̱ri tëë pinydiɛn rɛy wec kä South Sudan. Bia tekɛ mal, bye bye.